Nisbet wez'ê herêmê tabî êre saleke ev salek û heyvek e se hilbijartinê herêmê de çû. Her piştî ku encamê hilbijartinê hatine îlankirin me dawa li heme ew hizbêt ku kursî înay bên hikûmeteke binkefirawan teşkîl kin. Nehatin. Hêvîdarim dîsa ev hilbijartinê federalî ku bû bibine hander bo hindê careka dîş em ez vê dawayê hemû layenê Kurdistanî dikim bê nebe hikûmeta Herêma Kurdistanê bête teşkîlkirin. Hêvîdarim vêk re her du hikûmet bêne teşkîlkirin bo hindê senga hemû layekê bête parastin. Hêvîdarim layenê Kurdistanî baş guçê xwe bidine vê gotara min. Nûke hel û mercê ku piştî hilbijartinê ku yê federalî hatiye kirin, ne ew hel û mercen yê ku berî nûke. Mucib îstihqaqa întixabî hemû layek bigete heqê xwe.